Hiya! Dydd Iau heddiw, o'n i'n nofio ddwy. Nes i'n bedwar kilometr ddwy, fel ti'n gwybod. Nes i'n neud pedwar kilometr heddiw, hefyd. Dwi'n baratoi ar gyfer nofio pob diwrnod, a mae'n mynd o'r eich. Heddiw roedd y tryderydd, waith i fi nofio, wythnos yma, o'n i yma Dy Llun, dim byd dydd Mawrth, o'n i yma ddwy a heddiw, a fyddai yma y fory hefyd. Dwi wedi wneud, nes i wneud be, 2.5 kilometr Dy Llun, 4 kilometr dydd Mercher a 4 kilometr eto heddiw. Roedd y ddŵr yn cymharol gynnes heddiw, tua 19 gra, nhw'n deud, mae'n un swnio'n golew. A roedd o'n distaw iddi, roedd y dŵr yn ysgafn yn smooth ac yn distaw, dim ffrwydiant o gwbl. A doedd y gwynt ddim yn chwythu, ond nath o ddechrau glawio pan o'n i'n nofio heddiw. Ac roedd hynny'n diddorol oherwydd, di o ddim ei, dim jot o wahaniaeth i fi o gwbl yn y ddŵr. Ond, roedd yr awyr yn dywyll iawn, yn edrych o reit rŵan, yn ding, drycha, cymylau gwyn, ond pan o'n i'n nofio, roedd mwyafrif y gymylau yn dwfn, wel, yn du, yn llwyd ac yn ddu, a mae hynny'n adlewyrchu ar y ddŵr hefyd, a ti'n ffeindio dy hun yn nofio mewn dŵr, du, ofnus, fel canol Llyn Tegid efallai. Gawn ni weld. Hei, mae'n mynd yn o reit. Fyddai yma fory hefyd. Hwyl.